Hæ. Hæ. Velkomin í HR. Velkomin. Já, ég og Ása, við ætlum aðeins að sýna ykkur svona, við ætlum að samfæra þeim að koma í HR. Þetta er einhvern veginn að fyrsta sem maður gerir þegar maður mætir einn inn þjónustuborðið. Þau hjálpa þér, allir hjálpa þér. Þetta er ekki flókið. Hérna, hvar erum við Ása? Já, við erum hérna hjá námsráðgjöf og sálfræðingunum. Og ef þau eru einhvern tímann að pælja að sækja mig í skiptinámi, þá mætum við hingað og... Vala hjálpar ykkur. Hæ, velkomin í kjallarann. Það er hægt að fara í borðtennisina, það er hægt að fara í pool, það er hægt að fara í þitokki, það er hægt að sitja og chilla og það er hægt að fara í pílu. Bæ. Við erum komin í málið. Málið málanna. Ég er hægt að fá að heita mat hér og kaldan mat. Kornflex, serios, eplabitar. Ég reyndar búinn að fá mér svolítið af hérna Freeze your Wakadoo beglunni. Já. Það ekki vart að fá mér sprite. Eða mjólkuglas, það líka hægt. Nei, við komum hérna aftur eftir. Ég allavega. Hára krambúðin. Já, krambúðin. Tilbúin mánaðarlega. Það geti ekki, þetta er bara basically bakari hérna, skilur við. Já, já. Þetta er kollab hérna, já. Og svo bara svona. Nokko. Alltaf nammi sectionið. Já, svo líka sko. Nú á því, ekki sjálfsala, það er frábært. Já, það er þægilegt. Ekki að býða í röðu en eitthvað leis vesan. Nei, það er ekki frábært. Þú er líka að tala um fólk. Hér er ótrúlega gott að fá sér sæti og svona. Ég verið að vinna með hérna ristað brauð með smjöri. Eðlilega heðanleg. Ég borga þetta. Sem ekkert herra maður. Ég er ekkert með. Það er komið tíma og eina rómantíska stund á okkur. Þegar ég er búin að vera að býða eftir því. Já. Býða, sko. Já. Hæ. Þetta er einhvern veginn svona, fólk er að læra alveg hérna allan hringinn. Og á þriðja, allan hringinn. En það er aðeins meira hljóð á þriðju. Þetta er svona basically bókasal. Samt ekki. Enna, Kalli minn, blessaður Kalli. Hér eru kennararnir, þeir eru bara þarna. Það er svo töffu sóluna, er, þú veist, útskotið hérna. Já, þetta er svona Titanic moment eitthvað. Já, þetta eru meistara nemendur, sko. Maður sér svona einhvern veginn þeir eru aðeins yfirburða. Ég voru bara hvort þetta maður kíkir um bókasafn. Jóka hugleiðsla meditation. En svo dönsku segir við meditation. Hvað, það er búið að breyta jókaherbyggjum? Það er rannsókn. Við kíkjum seinna. Hérna erum við á bókasafnu og hérna er svona einhvern veginn. Sko, það eru reglur. Það er algjör þögn. Nema ansið teiknum. Sustainability. Ég ætla ekki að lesa það núna ef við hefum. Já, ég mátta mín. Það er komið að leiðalokum. Það er miður. Því miður. Það er búið að vera gaman hjá okkur. Ég get allan sagt ykkur það. Ég ætla að fara skiptir hún út í Spána, ná meðan smá lið. Það er erfitt að vera við liðin á þessari hérna allan dag. Ef við erum ekki búin að samfæra ykkur, þá veit ég hvað. Nei. Sjáumst í haust. Sjáumst í haust.